Umwende wa mutegeri Baita TV, ino ni ngarama kana asara itonyete ki murimi umwe kuria bandi ya Mugijo ndene wa Chogoria Ward kuria thiini wa Mara Constituency, o kuria auragiritwe ng'ondu itano ni nyamu itikwereka no. Nabo ekari bauga bethingatana nayo kuwindana nayo mwanka ndakinga iria bakamikia nkono nikenda batuika ba kumieria uku, tontu ona baringira KWS batikwona igitindanira no oro. Atiri, ni tio twina nyamu, ni ti tukamicwa. Nibu baugire kana tibu? Baugire bakareta mutego, indi ni tio twina, ni ti tukamenya kweri. Kwogu ni tujukirie makinya, twaumira na muthituni, twathi twagerie gucwa nyamu iu na muthituni wa Urumandi, lakini tutamiona, na no tucokete nao na tugacoka o nao. Na gugatuika gukuthira within 7 days tutionete feedback, tukarumantana moja kwa moja mpaka kwa ofisi ya KWS, tujue wanatusaidia aje. Hata siku 7 ni mingi. Tubaetie kana? Tuko ithatu. By next week Monday, baketha batitwete feedback, tukathi gwa KWS kenda tumenye batujukiritie makinya mariku. Otherwise, maisha metu me hatarini nontu ona majani tutikuthima, antu barari baurute ni nyamu bathiite kuthima majani. Ii. Iri ni ndingirwe thimu ni mwikari umwe wa Mugijo, ambira nyamu jiae ni ndie, ng'ondu itano ni ndie, na indi riria ambirire ugu noka ndauka ni mbambaniririe na wira wa kuringira KWS thimu, na ndaringira arata baria bangi. KWS ni bejire, ii, ntikurega ni baukire, na bagikinya ndacoka nderwa ona ti muji wa Mister Nyagau nka, ni mijii iu twacera, mijii ina iriritwe ng'ondu, na ni ng'ondu makiria ma 10 iria iritwe na iria irikitie gukua. Ni nkwigua ururu mono. Gutuikite mugekuru mukuru ona muthaka akarithia ng'ondu yae igi kiuguni, agiukira rukiri akethira nyamu nirite. Nika tugekara na nyamu na bururini, kana nika nyamu igacokua muthituni? Ni kiria ndi nkiromba KWS, na tafadhali kama hawatanisikia na lugha, niongee kwa Kiswahili. Tafadhali KWS wakuje watoe wanyama huku watu wako, wapeleke wanyama kwa msitu, ili nasi tukae na mifugo ile tunakaanga naye. Tunakaa na mbuzi, tunakaa na kondoo, tunakaa na ng'ombe, lakini wanyama wametumalizia. Tafadhali KWS kujeni mudrive hawa wanyama warudi kwa msitu. Naomba nyinyi, kwa sababu compensation ni watu wengi sana Chogoria Ward, mifugo yao imekuliwa, na si mwaka moja ama miaka 2. Forms zinajazwa ndio, lakini hakuna kitu imewahi tokea ikuje ati hao watu walipwe pesa ya ile mifugo. Mtu akimaliza miaka 6, miaka 7, surely hata akilipwa itakuwa ya kusaidia nini? Noka nkwenda kuuga atiri, ndienda kuuga tafadhali KWS, antu baria bonthe bariritwe mburi ciao na ng'ondu ciao na ng'ombe ciao, compensation iharakishwe nikenda bariwe. Na compensation iharakishwe bariwa. Ona muntu, kwi muntu murume kwanza na aria mwena wa Gitare Gitombani sub-location, kwina muntu murume nao ni nyamu na already atiragitie. Nika tugekara na twi twinka kana tugekara na nyamu? Ni tukwenda gucokerua untu uu, tumenye kana ni nyamu tugwikara nacio, kana ni mifugo iria turithagia, nikenda tumenye muntu aiga ng'ondu ati na atikumenya kana akamiraukira rukiri, ethire i muo. Ndienda kuuga nitafanya kazi juu chini, make sure KWS kuma kuria iguru, kuma gi permanent secretary nkinya nandi, bakumenya buria bagutethia antu ba Chogoria Ward, na nikenda muthitu uu nontu ni gwikire waya, electric fence ni mbikire. Ntikumenyaga ikiritwe iriku, we, kweli, does it work? Riu no ndege kumenya kana ni irutaga wira, nontu ikethirwa irutaga wira, nyamu ni kuigwitukira jiu kana twina nyamu nyingi mono, ni jiije jiuragwe, ni jiije icokwe muthituni, na antu baba gikundi giki bukwona kiraukire rukiri na muthituni, na turuma tucoke nao twinthe twina ibanga cietu. Tuthiite nao thaa ino. Tuthiite nao gucwa nyamu iu na twitiga twaciuraga cionthe. Na twaciuraga tugaciikira mbica nikenda cionekane buria twarutha. Otherwise tutikira, we tutikirikia. No mwanka tu swing into action. Na nikenda tu make sure agekuru bakithi majanini, aana bagitumwa ndukani, mwana atikuthia agikiraga ona muthenya, ati nontu nyamu, they are on the run. Na itikumenyeka ikaumira ri. Thank you, na noka ndinkienda kuuga atiri, KWS, we are watching you. Ukani bwerie nyamu gi antu ba Chogoria Ward, na nikenda antu ba Chogoria Ward baumbe kuruta wira wao. Kethwa ni guketha majani, kethwa ni guketha kaua, kethwa ni gutuira, batige gutuira bakimakanagia. Agekuru riu ni baritirwe na baturaga nyomba. Aba kumagara bathiite kuna ni bagukira nyamu.